E whakapāha ana te kaiārahi takirua o mua i te Rōpū Tōrangapū Māori a Mārama Fox ki te hunga i raru i te pakarutanga o te hamuti o tāna pakihi. Ā, hei tāna ka mahi nui ia ki te whakahoki i te pūtea i ngaro i ētahi. Kua heke iho a Fox i te tūranga kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori nā ngā raru ā-pūtea kua pā atu ki a ia. Anei rā tā tātou tute tōrangapū a Eruera Rerekura. E tuku ana a Marama Fox i te whakapāha ki te motu. Kei te tika rawa atu koe, kāre au i hiahia tēnei raru. E pāpouri oki ana te tumuaki o te Rōpū Tōrangapū Māori. Tuatahi kei te aro ake au ki ērā kamupene kua raru me ngā wānanga o aua kamupene. Ā, nā ngā raru ā-pūtea nei e heke ai a Fox i tōna tūranga. Ko wā tēnei au i te tūru o te kaiārahi takirua o te Pāti Māori, kia hāngai pono au ki te whakatika i tōku kamupene, kia utu anō i a rātou, anō hoki kia wātea mai te huarahi mō te pāti kia haere whakamua. Next year could be such a hoot. Hāunga rā ngā raruraru pūtea a mohoa nei, hei tā Wilson, e maa ngā mahi i tutuki i a Fox nōna e mema paremata ana. Ka tika me mihi atu kia mārama ki te Foxy Lady rā, koia i uru atu Ki roto i te Whare Pāremata, me tōna i'i, me tōna wehi, ā, i te urunga atu, i tīni te āhua o te Pāremata, ā, i te ākoakoa, i te, te rongo i tōna i'i, ā, me te mea nei i tū ai a, ei, ei pou kōrero mō ngā take pērā ki te tūkino tāngata me ērā kaupapa katoa. Koinei au ka mihi ki tā Shay, ā, me tōna mihi mai ki a au, ā, koinei taku ngākaunui mō te tangata, mō te whānau, mō te kaupapa Māori. Hei tērā marama tohu ai ngā kaiwhakataetae i te kaiārahi takirua hou. Iriwere Rerekura, Te Karere.